Talo nei tula o le whaopoponga o tala lau le tio Polynesia. O whailoalo ia mai ai le whaipule o le malo vai maunga tolu le fionga tai o li seu fiti ai masu. Lona whamawai alo ia mai le pale mene ma le vaenga whaopofai le HRPP. Ma waia whailo mai ai o le mafua anga. O lona mana onga ia toe tau vaa mai le nofono nei malo i lalo le fua a le whaatuatua i le atua Samoa o tasi po le malo i se palo talaititi. O ta ua whaamtalanga lea tamali i ele i whaingo fiela na whaaiunga. O se whaaiunga sili na whainga tā te leilon tangata. I le umane o le whaitau masina o whefuli sa ili nei mta upu. I lona i tū malo matalo si aile nei whaaiunga. Ai, o whaatala nuanga foi ma lona a inga. Mai na ia maua foi mai ana wha maumaunga. I vaenga na ia si o le vai maunga tolu o atangia lava le tele o le langolango i le malo o le fās. Mai o lana whaai unga ele i mama ia te ele i whaia fo i se ita po se loto tinga, po se le whaaloalo. E tū maulawa lona whaaftaia o le HRPP malanta i ta inga ai o le aulongolango. Ai o le lato vānu nofo ai i le tele o tausanga. Ai o nisi o vaenga nā lia ai le pātia le HRPP. E au fia i le whaatu watu e alu ese mai le ta i fono le fono whaavaya lona i tū malo. Wa ave iai lona popolenga o na lana matawhai oi lea mo lona i tū malo ma ona tangata. Whaata si ai ma le tele o tangata pālota lato tele i langlangoina ia i le pālota tele. Ai o le ami o tonu e tatau ona whaia. O le au maia leo se whaato whaala inga mai lona i tū malo e tu sai ma le anga whaatem kalasi. Mai o le pālota la ititi e toi fili ai e lona i tū malo lona ta ita imoni mo vai maunga tolu i le pālemene. Mai le malo le ufa maoni el kāpeneta i lana whono tanga i le nei vai aso. Le toe tofi ai o le fionga le tamaitai profesa. Ia tui fui saa patila amosa. I le tofinga le ofisa sili o le pulenga. Mo le Universitea o Samoa, mo le isi tolu tausanga. O le nei tamali o se ulua i tamaita ina tofia i le tofinga i le tausanga i lo olu tolu. Talu mai ona whaavai le Universitea i le tausanga i ta siva valfa. O polo ofesa tui fui saa o loa lana tautua le Universitea. Mai tele fo i ona to mai maanga wa whaapitoa a wale whianga iai ma le nei matafa yoi. Inisi o talai o lava i whanau na a fia i sāwanga o lo ave iai le whaataua. A le whaalapo putonga o le Talanoa Arts Forum. E tu whaatu iai tala anga ma le whaatinonga o le whaaonga ina o mea whai whaaili mai ana mua. Ai o le talitonunga ma o lato winga. I tu maanga atangata o le Pasifika. O le aungale na o le asinga le whaatonu le Talanoa Arts Forum. Tau ili ili a whamayava. Ma le fsosoani a tuifun lava kavilata. Maulu ki maka kavilata. Mai tonga. Mai sa whaali ai foi i ata o tangata pepese. Mai e tumoto le Pasifika ma whaamatala le winga o lato foi mea whai whaili. Mai le panpipe. I le tui tui. Po ma le fangufangu. Po le pū le FOU mai le pū isu tulou. Ma whaata itai e le whanau o i le Campus of Hope, le whaaonga ina o mea whaaili. Ai o le leo o musika e maua mai ai. Ma atangia le fangufangu mai o i uleo o tua a mai anamua. O le vaenga o lea polo keti le si uleo o anamua, po le Echoes of the Beginning, le ua whaaua wai e le Tano Arts Forum, fōlinga vaia o le toe whaola mai o nei fo i tū maa ngā Samoa ma le Pasifika ua o se whaola lava leo o tātou tua a. Ma o anea i le whai ungol māsina te nei o Februari o lātou whaamealo whātua i whangufangu e lua. Mo le Campus of Hope e whaatupu manatua i au ngā tūpulanga o aso nei. Ma tai au i tala tu whaasolo ma musika. Ma whaafetai ai el pulengo le Campus of Hope le Talanoa Arts Forum i le au maia ma whaola mai pēr. O anga i whanua ai o le lātou a puti mō whanau a Samoa. Ua mawai nei le awa noa, le au maua e se vaenga o le tātua tunuu. O le au otu i elef sosani wha alsoifua maloloina. Ina ua whaanga solo i nei le polkalame o le tōla ua pinga whaafoma i Samoa, mai New Zealand, inu ufilifili o le tātua tunuu. E peo na ngā lulue ai amata mai mata utu whale la tai le strofi nei la soli momati. O le au nanga le au fiaile siaki o soifua maloloina lautele. O le suenga o le maisuka, ma le sueina o le toto. E whaatino fua umai le ise tongi mai le valultai o le lima i le fiafi. Ua wha mawina foi o le soforeile nei, aso ono mati e whaafue mai ai moa i whale wha. Aso to na i le aso fito mati o le whaatino mai vai ye
mai le valu i le lima i le fiafi. Mai le awhao o tu fo i le au nanga le nei i le maoto tina ma tamama tutui ma pui whangalele i le aso sa nei. Ta ua ele whapa angal polkalame lea. O se tasile nei o awanoa, e le au maua e tangata taito tasi i tū malo i tua, e la lata i awhio anga e pe ona ta ua liunga e malanga ne ai, mo soso ani whaalso i fua malo loina e pe sa ilia o lo toto, masiaki ai lo suka. Mai le tūsalo se lau se fulu fitu wafe lua se lau tangata Samoa, nanga maa e le stala mol palota. E one ile lua olua lima e tūsalo se lau mole tasi yafe, iwa se lau valus fulu na le stala. Peita i o mai mai asole nei wha maunga le official komsino whainga palota. E se fulu tolu wafe valu se lau tangata e le ile stala. Wha se lau valus fulu tolu o tangata nofo i savai. Se fulu tolu wafe tolu se lau tangata nofo i upolu. O le totele, e no nofo i tu malo palota o vai maunga, faleata, sanganga, maana. O ngā luenga le stala lava ia, o lo ofa au lava mō tangata ngā vai le ofisa palota, peitai. Ua ta ua ele komsina o whainga palota, tole FOU John Stanley. O tangata FOU to ale stala lua o lua ono, e se fulu lima TALA le urgent fee print ai le ID. O tangata o mai ona le stala lua o lua lima, e se fulu TALA e lo lomi mai ai lo wata. O le pepa whanau mo le pepa whailo e mana umia e le stalai. O le pepa whailo o lo iailo nata ma lo swafa e tusalelei ma le swafa o ilunga o lo pepa whanau. Ai leisa pepa whailo ia e mana il sui il nuu, po sui ta maita i o le nuu, e wha amaonia o lau sunga e ona le pepa whanau, ia mai te nofo fo i lea nuu. O le toilanga langa e ai ilunga o nei whai ngā le sitala. Talu o le wha maunga mautu lea, wha maoni malelata mai, e tali tonu ina e wha matu o nei, le se lau lima sfutala al tangata o lo tufa i nei, i o ofisa o whono wha amai ai tu malo e lima sfutasi i lo tata watuno. Inisi o tala, o popolenga i le saonga le mu, o lo wha awawa i lava o na wha asaa tangata. E ui la tala tatu i o ngā sami o taati ai, po lo wha angoto ai nei, le wa aso esu e New Zealand le manua nui. Malapata i mai ai le fionga le minista o ngā ruenga tele toe lupe po muli nuku o ne semo. Le tolu se lau mita wha ata amilo o le alititai. O taati ai le tingi wa awasao na toe uia, la tatu iai stangata, po se waa mo le saonga le mu. Ma ia wha ailoa e wha awau lava le tapu lea, se ia iai se taimi, o na olo o iai lava wha ae te tenga, o na le o mausali le taati o le tingi waa, e ono pa uwifo pe mafuli, o le maa ai o a mea mapito waa, o le lave lave ai maia, ma mea o i tutonu o ana o le waa, o waia, ma le punitia ai tutonu pe ane nefu ane ni vaenga i tutonu le waa. O le lapita inga le fionga le minista, o whaitau vai aso talo na tu ina mai, e mole saonga le mua so i fua tangata lautele, ai vanga na ai tangata ua whaatanga e le pulenga. O a fianga tangata so i fua le fatia ai o le vale o leo New Zealand, le ngata i whalo le tu malo sa fata masi umu. E au fiaia lata wala ngā tupe mai le sami, ai o ta elenga matangata ta whao talu mai o ke topa lua o lua wha. Ma wha me alofa mai e New Zealand le 10 miliona mo tangata ma a inga na fia, o le mana onga fo ile na, o le taita inga o le malo o ye nei le fas, o le avatu o le tupe i tangata na fia, e au fia i mapisi nisi na wha ina tupe maua. Tala nao nei tula, mai lau le tio Polynesia.